Amagoro benki ya umwancho murigere bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bw'umugusingwe gena ritkoria uri abere ritoyero kegima anene kwa bere go kwego kya soko bwatia emerobiri yonsi yegetaseni keiga anene ye ritkoria rero nigorire ritkoria jumanne tariki 14 cy'umutinyo kabere umwaka no ibwechibibere na 2023 ne ritkobono rire rinene ase abancha nigoseri rimanikanite na Valentine's Day ekero twarurina afsemo ya bantomba bawe soke nago chengera ritkeriga asabande batabete bagochengera asenonya nabo barwa chingencho cyabo neri twoboigo Ensa ya Kenya yabwe gukora amasaba bene anene yo gusabera embura ikubwatikana n'umucando bumurakero yoberego koinekiwa ase chinsemo aho koirere nchara eyo yerere none abantu nabo yetugo gosiria obugima kobono mancho murigere ne chinga chingekero ndato kwarigania SMS ya Amayia ya chinsa gosensa ya masenchera yobwekiranu eriyo nkomanye unanara ya twakwarigana kurwase orogongo rwa Gusii nabo igo chinse mochinde kurendera itangani kegima tigatoranyore gatiari ngwariganirete asenchirere yogwenge. These are our leaders. Kwa hivyo tuwakubalie waingie wafanye kazi yao. Abarayibonsi basikwena kwa wari bagago kore meremo yabo bunebwenerete nenkwana yo mugavana we county ya Kisii. Kama serikali tumefanya mipango yote. Muraiwense Dr. William Samoei Ruto ko eneke babekire merobere isaine yo konyora lige sarigi ya yo gotoria Ensa ya Kenya kurwa senchara. We as workers, Your Excellency, we must recognize the government as we work with the government of the day. No muri kyomone nase kyombeki abakori emeremo Francis Atwoli ko eneke abuna abakori emeremo bonsi mbachi gokorega sine serikali. Omwancho murigere ya munayanda manke ngo kwarigania ryo nkumanye asenchera ere yobwekirano ekarango kwenyero nabo kwendera gotonyora sense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube gotonyora wetera Ndizi TV News nabo gotwitwetera @Ndizi TV News boigo ase website eto nabo gotonyora wetera www.ndizitv.or.ke eri otogendere gusanga manke retera ne Evalino Sero tokubwatirana nere Joshua Uta kwenekia wekere asense mo yemenyerero kabana intwe komoerio Kokwari chake korwase county ya Kisii awase umuyego munene bw'amasabo okorekana ase chiabisi che county assembly umuyego bagokora wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abarai ao gatiabo aba MCA bakora wano monogeri bwe county assembly ya Kisii Dr. Phil Bunyanumba aba senator nabo gose aba waziri korwase serikali ya county ya Kisii gatiaba raibande mbaikirana abo bakangambya mono na korieira yogo chako bwatrana iro kurwa bokorera borobu ya ase county ya Kisii cinga kiecho mugavana nigagania abarayibonsi gosikwa eriyo gwikirania bokorera borobu ya ase serikali ya county ya Kisii muri kaitonde mo Stephen na ikirana so muyego yo na gutwarganira roboti asentra yo gwikirano. Before we do that, allow me to say Nigo yari ntunde ntangani ya masabo ye county ya Kisii inse yobora ibo mugavano kabero Kisii Paul Simbarati. Gwetero moyegoyo nigo renta mabara ibe bunge ya Kisii inse monogari Dr. Philip Nyanumba aba MCA be county aba waziri be county gati ya bara ibande ime ya Kisii abo barau nabateneri bechinyomba cyo gusasima koro kwege na ao ime ya Kisii. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم امين وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين ربنا آتنا في الدنيا حسنه امين وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Ask the Lord to bless your plans and be successful in carrying them out. The plans you have for your family, for your profession, for your county, for the government, for your churches, we ask God to do that. Prayers are important, even for those ones. Like today, I expect that the clergy will pray for us. We come before God. All of us, we are sinners in one way or the other. Therefore, we come before God to put even the nation before God. Ensa moya siasa yekirana nigo yagokera masabayo ayuba igenetara igore na kororo byo bokoreri bwabo ase bikaro bye bunge ya Kisii birairanirere bene omotienyi oyo. I know
you have the resolve to work for the people of Kisii. And as you read Matthew 5:13 to 16, it says, you are the salt and the light of the world. And all these politicians here will wake up every day, even sometimes forgetting to pray because of the pressure of work. So when all seem to be turning dark, when it's becoming challenging, when you feel desperate, we are being asked to humble ourselves, seek God's face, and they will intercede for us. Ase nkwano yo mugavana arati nigasingirira buna maiga yo muroberi bwa masabo koera abisi ainagendere gusegeta bokorerio buya buraige kamagendera se chiwodi chonse 45 chia Kisii. Immediately the budget is passed, my first business, as I promised, is to do those 10 kilometers road network. We're going to do cabros in this town so that we can attract more investors. So that that is it. No angel will fall from heaven to fix our current mess. We must purpose ourselves to fix it. We must feel for the society. We've been given an opportunity. Another person would have been given that position that you are in. I want to beg with you, my good people. Please. Magega yo muyega bwa masaboye county ya Kisii kujara kobago koera nigobona mugavana Paul Simbarati arurera bana chikona kibuno ko watera no kuyankororo gacheche semo ibere chobora ibwe county ya Kisii semo ya executive bwata ba chief officer amuna ba waziri amona semo ya county assembly ya wate aba MCA kurwa chiwode 45 che county ya Kisii. Ko reporter ya Ndizi TV koroiga sama gache assembly ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Bia mono murikeito Ndemo Stephen ase oroboti urwase chingakie choni go mugavana Simbarati abaga ukwanira igoro yo gutara kwa barai ase county ya Kisii anene abarai anene muraiwe kyama kya ODM na baigo muraiwense Dr. William Samuel Ruto na gotayona abuna Gusii ni go erebu yako barigania abarai bonsi na bogesa kubonde bonsi botari koenekiwa gobona nabaga ukwanire ngane yo asaine kyabuna omuraiwe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga na chikokora etaro ya ase county ya Kisii. In the days to come, I know our leaders, they are going to come to our county. The president is planning for a visit in this county. And I want to say, we will welcome the president. He's the president of the country. He's the president of this country. For those ones who voted for him, for those ones who didn't vote for him, he has to impress every person. As well, we impress for those ones who voted for us and for those ones who didn't vote for us. Therefore, in the near future, the president will be visiting with us. There are many things that we are pursuing. One of the things that Professor spoke of here is a $500 billion project. But I know there is negotiations. This week, the leader of Azimio, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, will be in Kisii. And I'm saying we're welcoming him to come, meet his people. We're welcoming all leaders. They come engage the people who voted for them and for those ones who didn't vote for them. These are our leaders. Kwa hivyo tuwakubalie waingie, wafanye kazi yao, waondoke, sisi tuendelee na maendeleo. Hakuna siasa sasa. Omuyega buno yobwa masabobo igono koreka asensemo ya Riang'ombe nene yotoka se wodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii uyoba gukora wa nomo deputy county commissioner omuyega boigo oikiranwa na barai au gati yabo omo MCA bo wodi yo Walter Muchache ukona chingakie chonigo abamenyi benseme yo bairera amakongwari bawetera ali yabaganitia bega kurigererwa na kwewa libaga litangani chingakie omo MCA yo ali eira yo gochikirania yonsi Murikeito Mildred Momanyi noroboti urwaso wime.
ninakuja kinyume ya pepo ya uchawi ya ulezi katika jina la Yesu Kristo. Hata nchi yetu ya Kenya tunaiombea, mfalme wa amani ukatawale nchi yetu ya Kenya, ukatawale viongozi wetu, rais wetu William Ruto na naibu wake, tunawakabidhi mbele zako Bwana Yesu, ukawatawale na ukawatetee wanapofanya kazi yako. Maadui ni wengi katika ulimwengu wa roho, tunawafunga na kuharibu katika jina la Yesu. Amasabo imensi ya Kenya nigo akorekana ase ritukuria rero ase county ya Kisii etatuga magega ase kenyororia nyang'ombe nene Eyereme ward ya Kiogoro imeye bunge ya Nyaribari chache. Amasabo buna yo nigo akorekana gakoragwa no deputy county commissioner bwensemeyo asarenge na yaiga guchase abamenyi bensemeyo. Mambo ya ufisadi ambayo inatokana na maafisa wa usalama, hiyo pia nataka niahidi kwamba nitafuatilia. Yale majina mlikuwa mnasema kuna maafisa ambao wanahusika na mambo ya kuchukua hongo, nitaomba mpatie assistant county commissioner naye atanipatia, na najua vile nitashughulikia mambo hayo. Kwa hivyo natumai kwamba nikirudi ofisini utaniambia shida ni hii, shida ni hii, shida ni hii. Tuondoe shida kati yenu, maisha yaweze kuendelea vile inastahili. Wale ambao wataendelea kupika pombe ama kuuza pombe, tutawindana na wao usiku na mchana na hatutachoka kuwapeleka kotini. Hata wakipelekwa kotini waachiliwe, kesho tena tunawashika. Sababu bado tuko kwa mshahara. Si tuko kwa mshahara? Wewe ukiona chifu ama hasa chifu hataki kushughulika, wewe ni hata tu machina. Wale vijana wanauza pangi. Na wale waishi. Wewe tu leta machina kwangu. Ndashukuma mpaka mwisho. Asomo igoyo oichorwa no moikabwa Amasabo nigo abamenyi bakwanira ali abaganitie aikiraniwe ase yarekana buna amarwa nigo ari omuchando omonene asenseme yeiga asomo MCA bwensemeyo abasaba ali abakoni gotigana wasonania ase bintu ebyao. Mtaje kila kitu hapa. Ndio. Siogopa. Nimefurahia umeongelea mambo ya pombe, imeongelewa hapa huku na huku. Yes. Hata hiyo pombe naweza kuwa ulikuwa unafanya sababu ulikuwa na shida fulani ya school fees. So leo uongee, tutafute njia ndio tutatoka kwa hiyo pombe. Usijione kwamba wewe ni mbaya kutoka katikati yetu. Hiyo ni njia ulipitia, sasa leo tunataka kutoka kwa hiyo njia tuende njia nyingine. There is always a process. Boigoni gomo MCA bwensemeyo abasaba abamenyi wasonania ase byombe au ibyo bira abakonye kwegenderia asa magimabo. Watu wetu mkishikana muingie groups, ile pesa itakuja iwafikie. Kazi yetu itakuwa kuuliza na kuongea na wale wakubwa na ofisi tofauti. Pia county tuko na ile tunataka kuweka ya youth na empowerment. Hiyo itakuja kusaidia watu wetu mkiwa kwa groups na mkiwa na projects na mkiwa mmeamua kusonga mbele. Where are we going that direction? Kazi zimekuwa shida. Hata tukisema tutaandika hakuna nafasi. Ase chinga kecho nigo abasomba bomonene basaba kubwaterana asaba ibori elyo kwenekenga abana babongonyora bali chisemi. Wazazi ambao mko hapa, ninyi ndio mnahitajika kuwa pamoja kuandaa hawa watoto waende shule. Akirudi unamwandaa. Kuripotelea Egetaseni kia Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mia mono murikyo ito Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu ne myaka gendrete goskani gebinto bigendrete korokana wonchoreria aneneri tukeriga ria Valentine's Day nigo ebinto bigendrete gochenchia ase ritkoria rero yarokana buna nigo ritari buna amatukamagega ekera banta banke batesokia korichengera murikyo ito Vincent Onyancha uyobaka gusanga negatia bari anyora bakorichengera na nene bali bakonia ebinto abuna amauga chikadi ega tiebinde ni gobairera ekyoge koirera gose bono bairera ebiasara koirana inse asebaria baigocengera barokana koba abasbati abo bagorera abasacha baba mauga nagotana ne kyorokererie kiagio kworokia obwanchani. Tuna deal na vitu za Valentine, najua leo ni Valentine. Na nyori bikombe bibere byokogokia ekianene kyo mwanchione togo chikonywera ekenywa asemesa nigo lyarengeri tukulia mogoko ase bali bayegwe byegwa na koroki wobonchani amo nabanchi babo ase kolenda abande batabwateki bakogokera
tari basae boka bagokera ritukeri korende na sebonsi sama lieta ngoro kutera sondeli korubogirango na rure koruenchira yons pi korubogirango netani risunika paka na chirega iga bosongo ocha kogoria mauga tuachire kogora egire tuairira abanchi baitu togorera abanchi baitu tochikobagokia chingaki chiboigo abantu nigo baburiwe korokyo bwanchani gochasaba mwabokire ngaki anena soko bagorre biegwa elio kobagokia asema lieta Silvestre Kongo korwa bonchali mate nje no munyapigipigi gose mwana bodaboda neli tukolia Valentine mwanchanire babere iga nyumba eli ugeli na ndia basinya genda mwanchane minyoka ko koruboni iga igetarikiye oikamambie toke mwancha ine bururu ngende bona iga na inche mwanchi ona lia korangana morete kimwanchete korende asaba onchoreria ni komate abuna gekarengani gone miaka ya magagari tukeri ndreta tiga sarinde lyonse anana abantu mbagoretie byegwa ao eyubaigo ekorokana na kurwese geto asabali motae gwe byegwa mubasego kwa moyo na nabangemure. Mwaka huu Valentine iko chini kidogo kwa sababu watu sijui kama bana hawapendani, sijui kama mambo iko chini kidogo. Si kama miaka mingine kwa sababu miaka mingine tulikuwa tunauza vitu kadha wa kadha. Sasa hizi tunadili na maua kama hizi. Abasubati mbatigareti magega niko na barobu berwa elio konyara kurwa na kugora ebyo gochasa bagaka babo ekero karibu na tali bagaka boka babonete kugora ebyegwa nko ni fruits togo bagera ngambia mona se Valentine yaitu nagore iro mugako ni sawad ngakimuroji na moireire satinera iga elikire nga Jesus correction bono na bere igo abagaka ba minto totarere abangina totarere bogorera abagaka ba minno na libatari go totama asa bangeli tukeli ni gori konyara ko wesiko anene aso konyara korokyo bwanchani abange koirwa mauga korende erangi tokora situkoria lero ne rangi mbaliri chianga chimbaliri amauga mabaliri ngati bintu biri bikurwegwa go chiasa bali bakorokyo bwanchani asa bamwabo ekarukiri abande bagendrete kogoka na gochengera tukeliga abande baboni go batigara bakumeti anene asega ngabuna mbaro kiri bwanchani litukoria lero asebalia mwanyara ko webyegwa na mauga etogote babuna ongera ko reporter ya Ndizi TV lituko lya Valentine retirane nchinkuru kwa Vincent Onyancha Mbia mono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti orochinga kiecho nigo egati abamenyi be county ya Nyamira na barabuo beso kiana gokwanera ebitange byo byabairera barabuo gotachengera ritkeri anena se bakwanera igoro yogo konga kobogima egati ebinde egentononya nabo baborire serikali kwene kiabuna nkorigereriere elio kubaororoberia ubugima siarege nonda igase chiro ya kibirigo na lero nigo twali ngasiri tukoria Valentine lakini litari kororekana kwa bali tukobuna lia lenge korumaiga titanga nikigima na bato kora irane nya sawi tona mbia mana asinge nchanchire twali kire ngane abantu ligo keretibu na konye twali kuligokera isababu enene totali kuligokera buna twali gokerete korumaiga ne linga na asinge ncho obogima bwaito bwabeiro bokongu asensemo ya uchumi nabo igo nonya na soko nyore bitoki asoko genderia magima yaito abera makongu bono ena abagaka bari baito kero kende kero tokubatei batoire isikore ntochiko kabuna Valentine yakoba mbabwati besa barakoreki baratoire ro mbabwati kende bono asengenche iyo Valentine yaito tebeti una amatuka maigabete na mondigeri na mondo chekorwaguga na moroche mbegete uniform yane yokorigia asengencho yokonyore bitoki bikegere nkonyera abana igorende asengencho konyora kwabeire inse na kieko gera Valentine yaito etabete kulingana muna matukande yarikoba igona bonari gosaba serikali yaito erigereri sana ekera na inde babegeta matuka ya manene munaya bainyura abantu mbara baganiri gokonywa erinde bakeye uchumi iranense tonyore njira yo kuimukia amagima ito biye mono Urugukare ni ateka kururi irumi yonde aigase chio ya kebirigo nkonia lakini bondo asiri tukuria lero lirenganiria Valentine ria renge lakini bono ntuli na kende ndiri kororekana ngani litukuria Valentine asenge nju ya uchumi ya kongire tuatwalire mejando
ubugote bwabeire oborito bono gakie serikali yaitu yari gwanja etokonye obogima bwachenjire bwabeire bwao etokonye buna konye amatuko aethire twarenge nende ya Nyasaye gutwanjira elinde batoe enjira batwaroroberie obogima bwatokong'eire mpaka twasinyiru ogosinyi kobeka nane yanga okobeka enjere nde yonsi bono ntori kunyora ituko ria Valentine na batore igo kare twari kobeka chimbaliri twabe buya tore eraini lakini rero egente bio tukari kubieba singa tutari na kende bono mpaka no ena maua twakabekire bono kende ntubwachi rero na batore igo uchumi atokong'eire twasinyirwe kitogokora obwomo kubwama no kebirika igo tubwato obwomo aki Yesu tigatokonye naende serikali yitu tigetubwatisie erinde na intuto twale chinguru kiagera ntori na kende ase tokwenyorera ntobwati ande nonye nkebiriko kana tokwenyorera akirende serikali nyari kutubwatisi netoa ka musaada gasinini erinde na intuto enyorere na batubwato obwomo igo etokona tutanganitiki Yesu bosio Yesu nero ratubwire erinde torore gusentu tambuke Modesta kurua sense mo ya nyango gerogoro nonda yo mo basi bali bachandike tibunango chekebiriga igakwerigeria ona gatarire na bana bana litukuria Valentine twabera nyumba bano rero nonde chira iganchandikite ono gakia serikali yaitu motorigereri mono nche timbwati ande gentekana ni nchandikite abang'ina korwa sebyombe ao imiye kaunti ya Nyamira nigo banyoriro bokonyi wechitangi chia macho bokonyi bwarwewa ne kiombe kia maendeleo ya wanawake gekobwaterana ne benki ya Equity okwana chingakie chabatanani korwa sebyombe byo nigo bagania bang'ina kwene kebunango esoke barasobonge na gosa sebyombe ao eriyo konyora obokonyi bokwegenderera bya asama tukaribo simurike ito korwa se kaunti ya Nyamira job monkey na monkey Buna enchira Eyemo yogosira abang'ina ekiombe kia bang'ina kia maendeleo ya wanawake bakobwaterana ne banki ya Equity Bank mbaena na chitangi asa bang'ina au bare ase byombe ase orosagia rwa Nyamira goikira bono nigo bainandire chitangi chimisato na 15 achi kaunti emerongo 23 buna twabatokwererwa na Elizabeth Mayeka omoriki omonene bwekiombe kyo imense ya Kenya. We've been able to have, this is the 23rd county that is receiving tanks. We have been able to deliver 315 tanks. Boigo enega chinchira bagotumeka ase okorwania ogonchereria kwelire. Like you see now how dry it is, they can be able to do some irrigation. And also depending on the size of the tank. Stanley Baraza oyoromo bisakurwa sekiombe kia Equity Bank na ateba nigo bagosira abang'ina elinde banyare gwetenenera. About entrepreneurship, we teach them about budgeting, about investment. It goes a long way in helping them to invest in ways of making income to their families, and by so doing, for sure, when you give these mamas these tanks, we are supporting them to get clean energy for the family. And actually we find that when you support one mama, we are actually supporting the entire family and the entire community at large. Elinde konyora chitangi ekyo omong'ina niga bwenderete gosoa ase kiombe ase bakogacha Ensa mwetibesa ekero baikirie ekerengo kebwenerete bamanya koegwa amakabesa. Wamama wamepata matanks ni Nyamira kwa bei isiyo kubwa sana. Wakati wanalipa hata awasikii. They don't feel it. Ni vile wanatoa kidogo kidogo, lakini wale ambao wamejitoa wamepata tanks na leo wengine watapata. Egati abali baegwa chitangi ekyo mbaorokia omochengo omonene ase bateba nchichiko bakonya anene mono ase okugendereria amagima abo. Wamama wakiwa peke yao nimegundua kuwa uwezi fanya chochote. Ilipoingia wakaniambia kuna tangi ambazo wanapeana na mimi nikaregister, nikaingia kwa kikundi. Kwa muda mfupi tu nimefika wakati ambao ninapata hii tangi kwa sababu hiyo niko na furaha kubwa.
Omokonyi bomo county commissioner ime county Nyamira Florence Obunga narwa esege tugo cha sabangina gosoa sebyombe elinde bachikonyora ogosiro ne serikali nebyombe binde to ensure that they join groups so that they can also get tanks. Water is very important, and they say water is life. Without water there is no life. So I want to encourage all women to be in groups so that they can also access this very important facility. That Kuruase County Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mia mono Job Manki ase orobotioro magigaye kanisa ya England Church of Kenya koraria gochia gosesenia nako koboke nyomo y'abantu bejinsia Eyemo gose umusacha somusacha naboigo omukungu asomukungu nigo bono ababwatani gosabara ibechi kanisa abo babere bawe sokya nako gikeria engane yaskirba batana noko genda maminchane ringana ryo monene naboigo gosaria maskani ase ebisaku omurikeito Josephat Amisi na Manke. Magiga ya Church of England kurubusibure bw'abantu kunyomana abasacha asabasacha gusaba kungwa saba kungu bono nigo abarai abechikanisa besokirie na kubwatoka ebirengereri byabo. Ekanisa ya Anglican Church of Kenya na boigo diocese itoka Kisii echikanisa ya Africa chikona Global South nigo chikanete ogosira kurwa samariko tuegenete nga Enyomo Nyasaye uchikira siringana lya Enyomo ngati yo musacha no mukungu abanjira nire komanyamo omusacha na omukungu na Enyomo nigere gati omusacha yomo n'omukungu yomo tali ba omusacha yomo na bakungu abange. There is no marriage of man and man. Mungu hakuumba Adamu na Adamu ama Hawa na Hawa. Mungu aliumba Adamu na Hawa. Sijui kama Hawa ni nani katika hao ama Adamu ni nani katika hiyo. So maoni yangu ni kwamba hiyo ni kitu haiwezekani. Kurende mbarabia baba bweranete ko baba konyomana. Naende iwekane amari kama chenu igabegete wasi enyangi gose Enyomo nige gwenete koba gati omusacha no mukungu tali omukungu no mukungu goso omusacha no musacha ikinege ntekebe asenyasaye naende ngegwenere dikegwekane okubona ogosiria ogokorekania amarika amachenu naando ogotaka gosiria chingondi kya Nyasaye. Abatenene abo boigo nigo basemirie abatenene bande bechikanisa banyale ko bagutumia eBiblia rinde banyale ko bakora chingondi cyabo gocha ase enchera ewenerete. Parliamentarian vale bongereza abange babo nabantu bense bakorosye bintu biense baererije kanisa ne kanisa ne akabage ko sanction etie igama chikaye amange niga originate tiase House of Lords and Commons ibakorosye machiko bono mo Bishop of Canterbury na Bishop balibara ase Parliament ba Lords baba taken because democracy odana wengi wape no ena abantu abarespia na homosexuals tidiko baunga bari nabana banyasaye tiga baorokereriwe bache se Kristo lakini nto baita Yesu na kanisa mangana hiyo. Makanisa yote madhehebu yote tujue our headquarter is one and our leader is one. Headquarter yetu ni mbinguni na mdosi wa kanisa ni Kristo Yesu. Tufuate mafundisho yake na tufuate vile anatuambia. What you are propagating is satanic, is evil and it is never right. I speak as a man of God na kwa niaba yangu na kwa niaba ya kanisa na kama mtumishi wa Mungu. Ndoa za jinsia moja ni ushetani. Kuripoti Regetaseni kya Ndizi TV kure county ya Kisii litara na Josephat Amisi. Mwanchi umurigere libona manke no chiko yanyora na nda senchira yubekira nuchi kuraga chinsa sato gendra gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website ito tonyora wetera www.ndizitv.or.ke iretariane Evalino Sero nigo twabwatira nane Joshua Uta kwenekya wikira sensemo imenyererio twara uburigere rworobya.